Helo a chroeso i Cymorth Cristnogol yma yng Nghymru. Da ni ar ddyn cychwyn Wythnos Cymorth Cristnogol ac yn amlwg iawn eleni mae hi'n gorfod bod yn wythnos wahanol iawn. A'n cefnogwyr ni ar hyd a lled Cymru wedi gorfod dod i fyny efo syniadau gwahanol iawn ar sut i godi arian. A dwi am siarad rwan efo un person sydd yn gwneud rhywbeth go wahanol i'r arferol i godi arian ar gyfer y gwaith. Croeso i Bethan Walking felly i gael sgwrs efo fi heddiw. Helo Bethan, sut wyt ti? Helo, iawn, diolch. A chi? Da iawn, diolch yn fawr. Ac yn lle wyt ti heddiw? Dwi heddiw yn fy nghartre yn Llanilltid Fair, jyst tu allan i Bont y Pridd. Tu allan i Bont y Pridd. Mae'n heulog a'r awyr yn las yma yn Sir Fôn, sydd mae hi lawr yn y de? Debyg iawn yn y de, ti, yndi, lyflu. Da iawn, da iawn. Felly, deud wrthai, be'n union wyt ti yn ei wneud i godi arian i'r wythnos eleni? Ar gyfer wythnos Cymorth Cristnogol eleni, da ni fel capel, o dwy gapel, St David's Uniting Church a Castle Square URC, da ni wedi penderfynu creu Llyfr Coginio, lle mae'r aelodau a ffrindiau'r aelodau yn dod at ei gilydd, rhoi'r seitiau at ei gilydd, a wedyn dwi'n mynd ati i greu yr Llyfr Coginio mwyn gwerthu a rhannu'r seitiau efo pawb sydd eisiau ei brynu neu mwynhau coginio. Ardderchog, mae hwnna'n swnio'n yn flasus iawn ac yn syniad da iawn. Da ni gyd yn mwynhau bwyta, wedyn dwi'n siŵr bydd yna ddigon o ddiddordeb ynddo fo. A'i llyfr wedi brintio fydd o Bethan yn fel rhyw fath o e-book? All fe gael ei brintio neu all fe fod yn e-book. Da ni'n trio annog bawb i gymryd o fel e-book mwyn i ni helpu'r blaned yn ogystal a helpu elusen, ond mi fydden ni'n brintio fo i rheini sydd ddim gyda ffordd o weld e-book. Na fo, ardderchog. Felly, does a ddim prinder copïa felly nag oes i fedru rhannu a gwerthu? Na, dim o gwbl, all unrhyw un cael copi. Mae'n ddigon ar gael, ardderchog. Felly, pa fath o resetia sydd yn mynd i fod yn y llyfr, Bethan? Hyd yn hyn, da ni wedi cael llwyth o bethau. Ni wedi cael pethau fel bara brith, da ni wedi cael lemon drizzle efo bach o twist, da ni wedi cael beans ar toast, a mae hefyd pethau fel casserole selsig, mae yna pobl wedi cyfrannu o ar draws y byd hefyd, so mae gen ni pethau vegan o Zeland Newydd yn dod mewn, nachos dwi'n credu, llwyth o bethau. A mae swp, tatws, felys a chili. Ie, mae rhywbeth fydd at dant pawb, fi'n meddwl. Wel, mae hwnna yn swnio'n flasus iawn. A faint o resetia sydd yn y llyfr i gyd? Wel, mae dal wrthi'n cael ei greu, ond ar hyn o bryd mae rhyw 15 efo ni. So, gobeithio fydd mwy wedi cyrraedd erbyn diwedd yr wythnos. So, mwy na 15. Ffantastig. A pryd wyt ti'n gobeithio bydd y llyfr yn barod? Erbyn yr wythnos, ia? Ie, bydd y llyfr yn barod erbyn dydd Llun, gobeithio. Felly, bydd ar gael i chi brynu yn ystod yr wythnos. So, pam fod cefnogi Cymorth Cristnogol yn bwysig i chi yn yr eglwys yna, Bethan? Mae cefnogi Cymorth Cristnogol yn rhywbeth holl bwysig i ni o ran ein ethos fel capeli. Da ni eisiau gweld tlodi yn dod i ben yn y trydydd byd, a da ni yn meddwl bod y prosiectau mae Cymorth Cristnogol yn helpu gyda nhw allan yn y trydydd byd yn pethau sydd wir angen cefnogi a sydd angen help pobl lot fwy ffodus fel da ni. Mae'n rhywbeth da ni'n cefnogi yn ystod y flwyddyn, so da ni'n gwneud pethau adeg Nadolig, pethau adeg y cynheia a hefyd wastad yn wythnos Cymorth Cristnogol. So mae'n neis dal gallu helpu tra bod y cyfnod mae'n anodd. Arbennig. Diolch yn fawr iawn. Dyna da ni eisiau glwad. Digon o gefnogaeth yn dod i ni. Diolch yn fawr iawn i chdi Bethan am roed amser i ni heddiw. Dim problem. A mi fydd y links ar gyfer yr e-bost a'r tudalen Just Giving fel bod chi'n medru prynu copi i'r llyfr eich hun ar ddiwedd y fideo yma. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando heddiw. Hwyl fawr.